Rica etsem biraz kısar mısın sesini? Kaç kere diyorum ucuza klavye almayın diye. Bugün yanımızda en gürültücü klavyelerden bir tanesi var. Xiaomi'nin mekanik klavyesi. Neden gürültücü dedim? Mekanik olmasının yanı sıra bir de Blue Switch kullanmışlar. Mavi switchler en gürültücü switchler çünkü içinde 2 tane mekanik aksam var diyebiliriz bunu. Hem bastığınızda bir ileri gidiyor bir de sonra tepkime için geri geliyor. Bu switchler zamanında Cherry diye bir elektronik firma tarafından üretilmiş. MX adı altında üretmişler bu switchleri. 1967'den beri üretiyorlarmış bildiğim kadarıyla. Sonra tutulunca patentini alıp hani sadece kendileri üretmeye başlamışlar. Patenti de 2007'de de dolmuş. Evet. Bunu fırsat bilen büyük markalar da bu teknolojiyi alıp kendileri birazcık değiştirerek kullanmaya başlamışlar. O yüzden biz son birkaç senedir hani piyasada bu kadar çok mekanik klavye görüyoruz. Böyle oyuncu klasmanında ünlendi. İşte mekanik adı geçiyor sürekli. Aslında bunların hepsi Cherry'nin ürünü olduğu için. Şimdi bu klavyenin içinde de Cherry'nin ürününü kullanmışlar. Hani Xiaomi en azından öyle diyor. Hı-hı. Belki özel olarak yaptırmıştır. Burasını bilemiyoruz şu anda. Evet. Xiaomi'nin klavyeleri kırmızı ve mavi olmak üzere 2 farklı renk seçeneğiyle geliyor. Siyahların içinde biz şu an mavi var diye tahmin ediyoruz. Hani siz izlerken bu videoyu belki değiştirmişler olabilirler. Hani siz yine bakın. Yani şöyle diyelim. Biz bunun içini açtık. Hepsi mavi switch'te. Evet. Genelde inceleme izledik. İşte yorumları okuduk. Beyazların içinde red yani kırmızı geliyormuş. Yani bizim şu an anladığımız kadarıyla beyazla beraber kırmızı geliyor. Siyah klavyeyle beraber blue switch yani mavi switch geliyor. Ama tabi model değişikliği olabilir. Belki çeşitlilik sunabilir. Tabi sonradan aynen. Hani %100 emin değiliz. Ama bizim gördüğümüz doğru. Bu renkle bu renk geliyor yani bu şu anlık. Doğru. Şimdi biz sadece bu switchlere bir değinelim. Siyahların içinde maviler geliyor. Bunlar genelde yazı yazmak için daha uygunlar. Tepkime süreleri açısından. Beyazların içinde de kırmızı geldiğini söylemiştik. Bunlar da daha çok FPS oyunları için ideal çünkü tamamen tuşta geri tepkime almanıza gerek kalmadan daha yarısındayken ikinci kez basabiliyorsunuz. Bu da FPS oyunlar için daha iyiymiş. Şimdi genel olarak tasarımına değinirsek oldukça hoş, kaliteli bir tasarım bizi karşıladı. Çünkü genelde mekanik klavyelere baktığımızda pek de kaliteli tasarım olmuyor. Yani kaliteden kasıt aslında hani ihtişam mı yoksa malzeme kalitesi mi? Aslında ikisi de var bunda. Yani ikisi de olmalı ama şimdi burada mesela belki oyuncuların beklediği rengarenk seçeneği yok. Doğru. Sadece kırmızı renk sunmuş. Beyazda da beyaz seçeneği sunmuş. Tabi burada bazı detaylar var. İşte caps tuşu, caps lock açıksa mavi yanıyor. İşte burada scroll açıksa mavi yanıyor. Aynı şekilde Windows tuşunu da iptal ettiğimizde o da mavi yanıyor. Evet. Ya aslında güzel detaylar ama belki her oyuncunun beklediği şeyler yok burada. Doğru. Burada sanki biraz daha hani oyuncu değil de klasiğe kaçılmış. Evet, zaten bunu hani siyah için hani oyuncu olarak tanıtmamışlar. En azından siyah için. Biraz daha yazarlar için veya oyun içinde konuşmalar için yapılmış. Şimdi klavyenin sağ tarafına bakarsak numlock'un olmadığını görüyoruz. Bu da mouse'u kullanmak için hani daha rahat bir ortam sağlıyor bize. Hani zaten ben çok numlock'un da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü numlock tuşları harici olarak zaten satılıyor. Yani ihtiyacı olan bir kişi alıp kullanabilir. Yani şimdi arayan olur. Hani arayan kişi için bu bir dezavantaj. Evet. Ama şimdi oyun anlamına bakarsak belki hani kişinin iki elinin birbirine yakın olması daha iyi olacak. Bu yüzden işte numlock tuşunun olmaması belki mouse için daha büyük bir alan yaratacak. Bu bakımdan bakarsak da aslında bir avantaj. Doğru. Burada bir Q klavye görüyoruz. Böyle minik bir detay verelim veya minik bir bilgi verelim tarihi. Şimdi siz şunu düşünebilirsiniz. Q klavye daha hızlı, daha güzel, rahat yazabilmemiz için tasarlanmış. Ben de öyle düşünüyordum fakat tam tersiymiş. Zamanında Daktilo'da kağıda yazı yazıyor bir tane yazar beyefendi ve hızlı yazarken aynı anda iki tuşa birden basınca kağıt sıkışıyormuş. Böyle bir sorun olmuş. Bunu da diyor ki işte tasarlayan beyefendilere böyle bir sorun oluyor. Yani bu sorunu nasıl çözeriz?
Şimdi tasarlayan arkadaş da diyor ki ben en iyisi bu kağıdın sıkışmaması için bir şey düşünmeyeyim. Yazarın daha yavaş yazması için, daha zorlanması için nasıl bir şey düşünebilirim? Bunun üzerine düşünüyorlar, tasarlıyorlar. Bu tasarlayan kişi o sık kullanılan harfleri biraz sol tarafa taşıyor ve birbirinden uzak noktalara taşıyor. Böylelikle yazar işte aynı anda iki tuşa basamıyor ve daha zorlanıyor. Böylelikle de kağıt sıkışmamış oluyor. Enteresan bir çözüm aslında. Yani demek ki Q klavye daha hızlı değil, daha yavaş, daha zor yazabilmemiz için tasarlanmış bir klavye. Tabii bizim F klavyemiz de var. Ama işte Q klavyeye alıştık. F klavye biraz daha zor geliyor. Bu da bir ayrı bir dünya tabii. Şimdi çok detaya girmeyelim. Burada Xiaomi Q klavye tasarlamış. Notebooklardan veya işte İngilizce klavyelere alıştığımız gibi burada Türkçe olarak ayarlarsak her şey yerli yerinde. İşte yine Türkçe karakterler orada yerinde bulunuyor. Ezbere yazıyoruz sadece. Evet. Sıkıntı yok bu konuda. Bunun dışında tepkimeler bence gayet güzel. Güzel değil mi? Ama çok gürültülü. Ben pek sevmedim gürültüsünü. Şimdi ben açıkçası şunu bekliyorum bir klavyeden. Güzel bir tepkime sunsun ama çok başımı şişirmesin. Evet. Tam aksine bunun sesini çok sevenler de vardır. Bu sevenler için ve o tepkimeyle beraber güzel bir tepkime sesi almak isteyenler için tasarlanmış bir klavye. Bu tepkimeler bize bir kullanım ömrü de sağlıyor. Mesela normal bir klavyede, bilgisayar klavyesinde falan 5 milyon kullanım ömrü varken bunda 50 milyona kadar çıkartmışlar bu kullanım ömrünü. Neden çıkıyor bu kullanım ömrü? Çünkü içinde yaylı ve telli sistem var. Bu hem eski bir sistem. Biz bunu eski klavyelerde de kullanıyorduk zaten. Hani 2000'lerin başında ilk masaüstü bilgisayarları aldığımızda da mekanikli klavyelerimiz. Ama sonradan bu sessiz kauçuklara döndük. Fakat onların da o kadar iyi olmadığını fark ettik. Zaten her birimiz kaç tane klavye eskitmişizdir. Ama mekanik klavyelerde öyle bir sorun yok. Alıp yıllarca kullanabiliyorsunuz. Gerçekten dayanıklı. Hani beyzbol sopasıyla dalmıyoruz sonuçta bunlara. Normal bir kullanımda daha fazla kullanım ömrü sağlıyor. Zaten arka tarafı da alüminyum. Oldukça hani dayanıklı bir malzemeden, kalın bir alüminyumdan üretmişler bunu. Oldukça güzel ama bunun bir dezavantajı var. Neredeyse 1 kiloluk bir klavye. Hani çantaya atıp taşıyayım bilgisayarın yanında diye bir muhabbet olamaz sanırım. Ancak evde masaüstü bilgisayarınızın karşısında kullanabilirsiniz rahatça. Şimdi klavyenin oyuncu olmadığını söyledik ama yine de bir güzel aydınlatma eklemişler buraya. Klavyenin 5 farklı ışık tonu bulunuyor. Hani kullandığınız yerdeki ışık miktarına göre değiştirebilirsiniz. Ki bence önemli bir özellik. Genelde bizim bilgisayarlarda, Xiaomi'lerde tek ton oluyor bu. Gece kullanırken o ton bile rahatsız edebiliyor bazen. Daha fazla kısmak gerekebiliyor. O yüzden o konuda beğendim ben bunu da. Yine bazı tuşların mavi renk olduğunu söylemiştik burada. İşte Caps Lock ve Scroll tuşları ve Windows iptal ettiğimizde de Windows tuşu maviye dönüyor. Bu arada Windows tuşu ile ilgili bir özellik daha var. Onu çıkartıp yerine Command tuşu takabiliyoruz. Hani MacBook kullananlar için gene uygun. Mekanik klavyelere bakacak olursak da oyuncular için ideal. İşte kitap yazarları ya da blog yazarları için ideal. Gerçi şunu da düşünüyorum. Hani kitap yazsak biz bununla saatlerce ve bu sesi duysak yani bilmiyorum. Şimdi bizim en önemli sorumuza geliyoruz. Değer mi sorusu? Her üründe olduğu gibi. Ne düşünüyorsun sence? Ben vermem buna bu parayı. Peki neden vermezsin? Ben vermem yani. Evet, sen vermezsin. Kadir olarak vermezsin. Neden vermezsin bu parayı? Çok gürültü çıkartıyor. Ekstra bir klavyeye ihtiyacım yok. Dur başta yap. Ve çok pahalı. Şimdi bizim en sevdiğimiz soru
her üründe sorduğumuz gibi değer mi sorusu. Sence değer mi? Şimdi aslında bu kişiden kişiye değişir. Bence değmez. Yani ben vermem bu parayı. Öyle söyleyeyim. Senin kişisel görüşün. Kişisel olarak. Şimdi ben böyle gürültü çıkartan bir yaramaz çocuğu istemiyorum. Bence biraz pahalı. Ve ekstra bir klavyeye ihtiyacım yok. Evet, aslında güzel sebepler ama bazı arkadaşlar mesela mekanik klavye almak istiyordur. Hani bunun arayışındadır. O noktada tercih edilebilir diye düşünüyorum ben. Neden dersen çünkü piyasadaki oyuncu mekanik klavyeleri gerçekten pahalılar. Hani hepsi $100 üstünde neredeyse. Uzun kullanım ömrü verenlerden bahsediyorum ben. Ya var yine hani 40-50 dolara da var. Hatta çok alınan bazı marka modeller var. Şimdi o bağlamda haklısın. Hani kaliteliler mi? Evet. Uzun ömürlüler mi? Şimdi onların da aynı şekilde içlerinde hani switchler var. 50 milyon kez ama hani malzeme olarak kaliteli mi? O konuda ben emin olamıyorum. Ama burada gördüm ağır külçe külçe bir alüminyum var. Xiaomi çok seviyor böyle külçe külçe alüminyum kullanmayı. İşte 6 katmanlı bir klavyeymiş. Evet. Çok böyle detaylı hani bu işin içinde değiliz ama benim gördüğüm, hissettiğim bayağı kaliteli malzeme. Sonuç olarak değer mi sence? O zaman ihtiyacı olan kişiler için sanıyorum ki değer. Fakat ihtiyacınız varsa. Evet. Bu sırada son bir hatırlatma da yapayım. Mekanik klavyeler bizim kullandığımız diğer klavyelere oranla daha sağlıklıymış. Çünkü basış şeklimiz, işte klavyede o parmaklarımızın açıları, her şey baz aldığı zaman çok daha sağlıklı oluyormuş ve hani tuşlara bastığınızı, tepki aldığınızı hissediyorsunuz. Bu da çok önemli bir özellik aslında. İlginç. İlginç. Farklı bir incelememizde görüşmek üzere. Hayır, Blue Savage'in amacı bu zaten.